48 korom sora bai khobjak is mono bisini bisingo klainai Bishnu Debbarma parawa tongnai takhuk Sukumar Debbarmani Tongthai no asum sabai klai thangma bai Tabuk khorok bomoi Tongthai ni Jwngjalo Klaijak koktuma nok nokungni bororok koktuma thungnai rokni bwskango phainai sawi khnarijaka nok bai klaifuro tongmungno borok nogo tongo hingkai kotor patmungsi engei thangkamon hunai sawi khnarikha o koktumano khnawi thangi soika borokni nukhungo is mono bisi amchaini tipra mothani adungtai adungdung chong pai man kalai khanor nokmo abta wati thaye boi khan noramngai bai thata dalak bo dino bai mia dipara Tabuk o nok bai mani jare norkni tongnani bagai tamtamo Jwngjalo asaima tongna none muskil to hata tabuk nok se bai jange nok kari sonan sana norkni obhai tongmani jorabo saborongni thani mia wati ne salsa sagang go dipar ne go wati phai sagang bai kata o sani salda wati mang belang ga yang lunga wati tui phai tong ka tisan ne hagi tui phai tong ga tige han noramui ko agi thangata agi rogo kuno terejak obhai rok tongmani nogo terajak le kure atum sabai thangata se atum sa koi bai thangbo bufur bai miada mia dipara angwa ga dari na phapura ra terajak nu kata emne tomrok khlai chalai norok nukhung rok bahai kenai kenai khlai hai no kam ro khai ja ta khorok busuka norni nukhungo se nu kongo da sajona sajona ta o je bai mani on nogoda norok thulai tong khoroda bai na salo sala afuro ke bukre ja bisingo ke bukre apro sango baje sonar bere ta tomuno jorao borok tong hagai tamrok ngi man khamo nok bai man jorbo sinja kamuta sere ro tong ta sini sok ro tong bai ini oro sini mono ni Bishnu Debbarma para ni oro naik man miano oro wati kai tong ma bagai baru ikut jorong nogo terus ni jawal wakka kita bono borok solo khabar hoka cinta sokai bob hai condition mu phaka phai nai condition to belai hamya no tamne ke borok samung tangai sanai borok obai ke nok rok bai tongkhai tongnani belai Jwngjalo ni thangko kai abon bagai borok जोंनो तो साहका न और तो ताबुक तो बर्तमान चेयरमैन हिंदी को नखरै हायपा न टिडाब्लेब नि बिसिंतै बा कायसा सिनि अको सिलेक्टेड हाय नि बिसिंतै खायजों हाय नायफैदो था तो जे मानसाक जरातै बरक साना नोंनानि बेलाय खस्थं तंखै बाकिसो सुबा लाया नों मानसुलाय दं था आसुबैले खस्थ खामबाय